Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte artık bu yeni oyunum Garden Idol. Sonraki ne bilmiyorum. Bir sürü oyunum oldu. Make More, Cash Tinge. Şimdi ne o? Garden Idol. Garden Idol ne? Garden Idol. Bakalım bu oyunu sildikten sonra oyunumuz ne olacak? Ne olacak? Bakalım. Bak bastığım yer var ya, onun üstü, bunun üstünü, yani burayı, şura var ya, bunun sırayı 20 level olduğumda yaptım. 20 level yaptım. Geniş açıldı. Oy, bir dakika, ölek. Dur bakalım. Daha geçen hafta yüklediğim ama niye şimdi çekiyorum derseniz o zaman yapamamıştım. O zaman çekmeyi unuttum. Bak, bunları biraz yapak, yoksa bak, hele şu repeal var ya, onu yükseltmek lazım. Çünkü bir kere benim şeyleri yedilerdi. Çok bakmadığınızda yiyorlar. Bitkileri falan yiyorlar. O lazım oluyor. Bir kere benim bitkileri yedilerdi. Şunu en yüksek, şunu ne yediydi. Bir o kadar gittiydim. Şu muydu, hangisini hatırlamıyorum ama birini yediydi. 7 miydi onu bile hatırlamıyorum. O kadar. Oha. Lan ben de bunlar bir şey zannediyorum var ya. Oo. Oha, var, yemin ediyorum hiç bilmiyordum. Yemin ediyorum. Yemin ediyorum, Allah belamı versin ki bilmiyordum abi, çok güzel olmuş lan. Abi vallahi bilmiyordum. 4 dakika falan var, boşver. Bu ne ya? Videoyu durdurayım o zaman. Evet arkadaşlar, rayları basmış. Onu hiç denemedim. Denemek de istemiyorum. Bak, 8 bölüm. 8 Ahmet anlamıştır. Bak, şunları yükselteyim, bak şunlar iyi olur. Tamam. Kolo. Büyüklere saygı bak. Büyüklere saygı. Böyle kötü ya. Bak, şuradaydı. Bu buradaydı. Bu buradaydı. Yerlerini de hatırlıyorum. Bu buradaydı. Yok, bu buradaydı tam tersine. Bu buradaydı. Yok. Bu buradaydı. Böyleydi. Dur bakayım, doğru mu yapmışım? Önce şu. Tamam. İkincisi o. Tamam. Üçüncüsü o. Tamam. Dördüncüsü. Tamam. Beşincisi. Doğru. Altıncısı. Doğru. Zaten bakmaya gerek yok. O da şunun aynısı. Yine şu var. Aynen, Yüce. Yüce gibi. Şunu yükselteyim de biraz fazla para versin. Bir yağmur. Mantıklı lan. Yağmur yağdırıyor, fazla şey yapıyor. Allah belanı. Yağmur yapıyoruz, fazla şey yapıyoruz ya. Ya bazen hemen büyüyorlar ya, onun gibi. Puppy Dog. Hello Kitty. Allah'ım, şarkıya bak. Şarkıya bak ya. Allah'ım, duydunuz mu şarkıyı? İçimden bir his geçti ya. Ağlamak istiyorum. 28. 30 olmuş, şunu attım. 40 şunu açacağım. Ve şunu açacağım.
Bozacağım. Büyükün bitisi oluyormuş. Bozuluyor. Artık takılı kalıyor. Artık hep takılı kalıyor. İşte olsun öyle. Yapacağım. İhtimalle Bedwars olacak. Büyük ihtimalle. Bak bitkin şey yapıyorsunuz. Üzerine basılı tutuyorsunuz. Ama başka bitki bak basılı tutuyorsunuz ya başka yere gitmeyin öyle şey yapıyor. Ama yapmadım. Bak gördünüz mü öyle oluyor. Bir de bu şeyleri tamamladığınızda tekrar yapabiliyorsunuz. Bu mesela hepsini tamamladınız. Mesela bak gördüğünüz gibi şunu tamamladım ben hepsini. Bir tane daha yaptım. Onu da tamamladım. İkinci yaptım. Onu da tamamlayacağım neredeyse. Bunu da bir de ikinci yaptım. Bunu da ikincisini yaparım büyük ihtimalle. Bunu zaten yaptım. Bunu da yaparım. Bunu da yaparım. Bunu da yaparım. Bunu yaptım. Bunu da yaparım. Bu zaten bu. Bunu da yaparım herhalde. Hadi. Zorlama. Ama atlayamadım. Radyo kapansın mı? Mühürlensin orası. Girilmesin orası. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. No. Oh. 1 milyon olduk. Vay be. 1 milyon abone. Ama bak o şey olunca şu var ya bak. Nerede o? Roma değil şu böcek ilacı var ya. Onu yapınca demek ki şey oluyor fazla para veriyor. Az önce dedim ya. Benim bitki yediydi. Meğer yememiş. Ben yedim mi onu bile hatırlamıyorum da neyse. Onu yememiş. Meğer fazla para vermiyor. Yiyormuş ama yani 2 katı vermiyormuş. Yediğine 2 katı vermiyormuş. Normalde 2 katı vermesi lazımmış. Oyundan büyük haber. Oyunda bir yapacak bir şey de kalmadı. Harcasam 2 harcıyorum bitiyor. Bak gördünüz. Bir yükseltme yaptım bitti. Biraz şunlara basayım da görünüyor. Level atlayak. 40'a falan yükselmek istiyorum ben. Yükselmek istiyorum. ...35'te zaten bir tane daha açılacak. Bak 30 açmışım haberim yok. Ama bunları deletleyemiyoruz. Yer kalmadı. Alacağım ya. ZZ Plant ne oğlum? Aa bak şu gerçek hayatta da var. Şu Venüs 40. levelde var ya Venüs Flap Trap. O gerçekte de var. Aha Bunny Ear Kaktüs. Hobbit. Şu Venüs Flight Trap gerçekte de var. Onun gerçekte hali gerçi bütün bitkiler gerçek hayatta var. Bu oyundaki bitkiler. Neydi? Venüs Flappy. Ama tam da okuyordum ya. Çok okuyamıyordum. Venüs Flappy Trap. Venüs Flatty Trap. Flatty Trap da herhalde. Venüs Flatty Trap.
O normalde Türkçesi şey. Normalde ona şey deniyor. Sinek kapanı deniliyor. Aa, bunun şeyi ne o, ekranında gördüydüm ben oyunun ekranı, hatta göstereyim bak. Dur oğlum göstereyim. Ana. Bak görüyor musunuz? O şeyde var. Kanalda hemen görmüşsünüz. Amiç Guardian Idol Evlet Click Tycoon Game. Oyunu okuyana kadar oyunu bitiriyoruz. Bu ne ya? 2048 mi oynuyoruz? Ne yapıyoruz? Onunla onu birleştiriyoruz. Match play mi oynuyoruz? Ne yapıyoruz? Sandbox. Aa gitti, bodybuilding yükleriz, oynarız. Aa bu Ball Blast değil, Jump Ball Blast. Bir gün oynarız. Heli Jump bir gün oynarız. Bilmem ne, bir gün oynarız. Neyse oyunumuza devam edelim. Devam edelim. Edeceğim, hangisi para veriyor? Şu ama bunda 3 tane var. Kaç taneydi? 61 tane var. Hemen düşünmedim. 61 çarpı 3 olsun ya. Dur ben hesaplamalıyım. %180 veriyormuş. Hepsi 180. Bir dakika. 12 kuruş. 61 çarpı 3 işte. 83 dönenen gün olmuyor. Hadi bak. 3 çarpı 100. Bu sefer olur. Bir de 40. seviyeye geliyorsunuz. Para da istiyor. Boncuk da istiyor. Aç gözler. Açlar. Var sömürüyorlar bizi. Gidin başkanım nasıl? Ne alır herhalde. Ay sizin reklamınızı internet kapatacağım ya. İnternet oldu çok şükür. Hadi şimdi. Bak gördünüz mü, reklam kapanıyordu. Hadi şimdi açıl bakalım. Bir milyon. Büyük çocuktan küçük var. Sıktığımızdan basmak. Macmore'dan fark yok. Bir ses duramadım çeşme. Tak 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 yapıp duruyor ya. 2 dakika sessiz duramadım yemin ediyorum. Hadi oğlum hadi ya hadi. Tamam. Tamam. Abi nereye? Nereydik? Neyse en son şunları da yapayım da. Evet. 35 olduk. Hadi 36'da. Ya üf. Aa bak 36 olduk.
Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.